Szanowni Państwo, przed nami uroczysta defilada z udziałem nowo przyjętych funkcjonariuszy. Po defiladzie dowódca uroczystości podinspektor Janusz Rygielski złoży meldunek o zakończeniu dzisiejszej uroczystości. Za chwilę usłyszymy Marsz Warszawianka, który powstał na bazie ponadczasowej pieśni patriotycznej towarzyszącej Polakom w najtrudniejszych chwilach. Warszawiankę śpiewano w czasie powstania listopadowego, styczniowego oraz w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Utwór stał się również najważniejszą pieśnią powstania warszawskiego. Warszawianka była sygnałem Radia Błyskawica, stacji nadawczej Armii Krajowej. Warto też pamiętać, że była jedną z pięciu kandydatek do tytułu hymnu narodowego. Szanowni Państwo, przed nami uroczysta defilada, a na jej czele orkiestra Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach, która została założona w 1973 roku. Od początku tego istnienia uczestniczy w różnego rodzaju uroczystościach państwowych, resortowych czy religijnych. Orkiestra wielokrotnie reprezentowała Śląski Garnizon Policji na prestiżowych festiwalach krajowych i międzynarodowych. Kompania honorowa garnizonu śląskiego policji funkcjonująca na razie pod wnętrzu oddziału prewencji policji w Katowicach. Działając wspólnie z orkiestrą, godnie reprezentuje policję województwa śląskiego na uroczystościach, umacniając pozytywny wizerunek policji w społeczeństwie. Za kompanią honorową maszerują pod oddziały nowo przyjętych funkcjonariuszy garnizonu śląskiego. Pod oddziałami dowodzą młodszy aspirant Karin Lurka, młodszy aspirant Krzysztof Więcek, sierżant sztabowy Szymon Gruszka oraz starszy sierżant Jeronim Wielkalek.